Comme tous les jours, le soleil se réveilla à Blob pour débuter son ascension dans le ciel. Mais ce matin, il était si fatigué qu'il voulut dormir un petit peu plus longtemps que d'habitude. Quand finalement il se réveilla, il vit l'obscurité qui enveloppait encore la terre. Il s'affola. « Ah, mais il est très tard !» s'exclama-t-il. « Vite, je n'ai plus beaucoup de temps pour rejoindre mon zénith !» J'entends chez lui en toute hâte. Il regarde la ligne de l'horizon pour se retrouver nez à nez avec une file de hâte sur le baradé de la tour. L'astre s'est mis en colère. Voulez-vous bien vous écarter de mon chemin ? Je suis en retard. Je dois grimper tout là-haut dans le ciel. Le bateau, qui était de vieux et grand navire de marchandises, s'écartait si lentement qu'inquiétude soit grandit encore, car le ciel restait bien sombre. Il est horriblement tard, émutillé. Je dois me dépêcher s'il veut être ailleurs de mon zénith. Il se mit à escalader les murs de la haute céleste, mais il rencontra un amas de nuages gris et noirs qui s'amusaient à se lancer des éclairs. Chaque fois que la foudre touchait l'un d'eux, il clamait tout chanteur. Tonnerre et tempête déchaînée, tu es éliminé. Entre deux éclats de rire, le ciel, séparé par la foudre, s'illuminait d'une explosion de lumière. Le soleil comprit qu'il ne pouvait pas sentir son ascension. Aussi ne le demanda-t-il, pouvez-vous vous écarter de mon chemin ? Il me faut grimper plus qu'au plus haut du ciel et je suis déjà en retard. Mais les nuages continuèrent à jouer sans lui. Alors le soleil réfléchit à un autre moyen d'atteindre son but. Mais oui, survent, se rappela-t-il. En soufflant à bon coup, il devrait parvenir à dégager la voie. Il prit une grande inspiration. Il lança. Vent, mon ami, merci d'accourir ici. Le vent arriva dans la pavillon. Que se passe-t-il, mon cher ami soleil ? J'ai besoin que tu m'aides à gagner le zénith. J'ai oublié de me réveiller ce matin. Je ne peux pas m'approcher de toi. Je resterai de ma belle. Il ne resterait de moi qu'une petite brise. Je m'en vais. Il fait beaucoup trop chaud. Il s'envole et disparut aussi vite. Il était apparu. Il serait pour ça ensuite à faire appel à Dame Neige. Neige, mon ami cassé, rejoins-moi sans tarder. Dame Neige, qui était occupée et sommée à courir et sommer des montagnes de son manteau émaculé, répondit. Qu'y a-t-il, mon cher ami soleil ? J'ai besoin d'un coup de main pour monter tout en haut du ciel. Je suis bien au revoir aujourd'hui. Je risquerais de faire de fondre. Il ne resterait de moi qu'une flaque d'eau. Non, ne compte pas sur moi pour t'assister. Le soleil devient tout triste. C'était sûr maintenant. Jamais il n'atteindra le zénith attend. Alors, il commença à pleurer. Il laissa tomber une larme. Plic, puis nada. Plac. Plic, ploc, plic, ploc. Il se mit à pleuvoir. Plic-ploc, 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 plic-ploc. Le soleil ne rendit pas compte tout de suite. Mais sous l'action de ses rayons, ses larmes scintillaient de mille et une couleurs. Et la voûte céleste se para bientôt d'un super arc-en-ciel. Quand il s'en aperçut, l'astre bondit de joie. Et empruntant ce chemin multicolore, rejoignit son zénith en un clin d'œil. Il avait réussi. Cette nuit-là, Lorsque le soleil alla se coucher, il se glissa dans un lit l'étoile que la lune lui avait préparé. épuisé, Il s'endormit aussitôt, tandis que les lucioles lui racontaient de cet astre étourdi qui, un beau matin, avait oublié de se réveiller.